Mbenderia nkuurire. Turinge biashara, tugie mbeca, tukurie mugongo. Ndeto cia biashara aa kwa Geto FM na Frank Murimi. Ibwega sana, kagita kangi kathongi nkugwate ugeni methani yetu ya biashara. Tukiambiria, Kenya ni kwirigirwa kuthukuma kimanja gia chiringi ndora mbirioni 1, ira ibumwe na chiringi cia Kenya mbirioni 133 gwikinyira mwanka wa 2027, ikumania na wendia bwa into mwanya mwanya bira bithondekeretwe aga Kenya ta nguo, chanja cia thimu, mibuko, gati ka bingi. Ugu ikuringana na Rais William Ruto, kagita kara aruguragia kiwanda gia kuthondeka into bibi na riitwa Next Gen Packaging Factory ntere cia Athi River, kaunti ya Machakos, Jumaine kiumia giki. Nkuruki, Ruto augite kiwanda giki gikaruta twanya twa ngugi 200,000 gwikinyira mwanka uyu, na kwongera twanya tutu mwanka 850,000 gwikinyira mwanka wa 2031. Na maguri ma biakuria biumu thokoni ya Gakoromone imagwite kagitani gaka, ugu ikuringana na utongoria bwa thoko inu, ta buria tukumenyithia mwandiki ndeto wetu MM Mwenda. Kuringana na Stanley Budi, uria ni mukariri giti wa biashara ba irio bibiumu thokone ya Gakoromone, kugwa kwa maguri ja irio bibiumu ni kuumania na kwongereka kwabio thokone. Biashara into bibiumu itugwiritue mono nontu ngai ikuura ibigite na muguri bubwega, uria birari na goro biena maana, arua mpempe iriuma ciringi 40 kiro, nkunia ikauma 3900. Mwere mbere juraumaga ciringi 8000, na narua nandi juriuma 4500. Nkunia e kiro 100. Ndengu iria iraumaga 9000, narua iriuma ciringi 7000. Kwou narua ndengu turimiende na ciringi 100. Nchabi iria irari na goro iraumaga 240, 280, narua i ciringi 200 nchabi ya Kimiru, nontu nkunia iriuma 14,000, antu a 17. Bugimbi na inya bui bugwite nontu uria buraumaga ciringi 120, narua buriuma ciringi 90, baatu tukendia na retail na ciringi 120. Na aria kuuga biria bitigwite aki ni kamande karia gakuuma ciringi 14,000 o nkunia. Kintu kiremete kugwa buru i kamande, kamande no kendwe ciringi 350. Kiripotera metha ya biashara ya Getu kuuma mutindo jwa Kangangi, mbita MM Mwenda. Nabo athukumi na arimi kuuma nteere imwe cia wandi ya Kibirichia bari na gikeno nyuma ya thirikari ya kaunti ya Meru gwikira wirane bwa kubathondekera njira cia kwago ibu baumba kuruta ngugi ciago na njira ira yagirite. Edwin Gatobu na ndeto ino. O uria aringi biashara na arimi ba kibiashara wondine Kibirichia bethiritwe bakiraramikira kuthukanga kwa njira nene na kuremwa ikumaria maketha jao jeta thokone. Turi arimi tumaria into na migongo mwanka ramini, nontu gutija bikibiki ijira, gutiatena muntu akiumiria wengwa atitaira twejera kuthiuruka oro mwanka ageta ndere, ageja kumona, akeja gwitia kairi kathigini. Njira iji twarima mimera yetu, mbeca cietu cionthe ciigitirwa njirene, untu bwa kwithirwa transport ni ikunenegua ni antu baba, kugura ndi tukagura into bietu beco. Riu abitha munene wa mantu ja ugendi, ukamati na njira thirikarine ya kaunti ya Meru niwe George Kimathi, na acumiritie na gutariria imwe cia njira iria thirikari ya kaunti yarukite na kwambiria kwigita. Ndene ya mwaka juju, ngavana, twi na allocation ya milioni 2 ndene ya Kibirichia ward, na icio iria tukuthithia barabara iria kuma Murinya gwa Kareo gwita Machaka. Barabara iu niendereete, ningwitikinya bui bukona ngugi nigwitirwa. Mwanka narua itumirite 112,000, 112,000. Mbeca iu ingi itigere ikenderea kuthithia barabara iu, nikamikira maramu. Nkuruki na gutariria na kuuga kwina njira ingi iriri mathabune jao, na niuntu mbeca tayari nirekeretue bagaitegera mono imwe iriri bwa muro wondine iji ya Kibirichia. Ndene ya Kibirichia market, twathithirie grading na twathithia drainage ya Kibirichia market, na inya barabara ya Ntugi, Gakando, Mboroga, inya yo twathithirie na twekire inya ndio karabati. Na kwina barabara ingi kwa Maota gwita Cionkunduru, ira ina mibwanda ira Mauro Ntumburi, na inya ingwitikia mwaka juju jwijite nontu turonere mbeca cia Kenya Roads Board. Tukethira twi maintain tontu nderi no kurimwa mono, antu baititie nderi gwatuika nandi bakaumiria into biao. Na ndi na ma kwi barabara iria antu ba proposire igita ria public participation, na tukethira twicibangira mwaka juju jwijite jwa thirikari, kenda tumba ubathithiria barabara ciao uria kubatete. Antu ni metha ya biashara Getu FM kuuma Buri, ni ni Edwin Gatobu. Mwanka ntugi ya Njumaa, tugakomanaga methani ya biashara, mbita Frank Murimi. Uri na wendia thokone, kaita iko kaa, umirie biaku.